In the kitchen today, I have baked spatchcock chicken. Au menu, nous avons aujourd'hui du poulet crapaudine au four. Hello, this is Armel D from Savourous. I'll be cooking some yummy food today. So if you didn't subscribe to my channel already, please do so. Let's get cooking. Welcome back to the channel, beautiful people. Welcome back. We're starting by removing the backbone of the chicken with a knife or kitchen scissor. Alors, commençons par enlever la colonne latérale du poulet à l'aide d'un ciseau culinaire ou d'un couteau. Please don't forget to subscribe to the channel, share it, comment, and like the video. Thanks so much for your support. On aplatit donc le poulet en écrasant la poitrine, en cassant l'os de la poitrine. Now we break the breastbone in order to flatten the bird. N'oubliez surtout pas d'aimer la vidéo, laissez votre commentaire en dessous et partagez la vidéo. Merci beaucoup pour votre soutien. Here I'm using Savourous chicken seasoning blend, which is almost like Nashville hot style chicken seasoning. Adding some pink salt, bouillon, and black pepper. Pour l'assaisonnement, j'utilise Savourous assaisonnement pour poulet, un peu de sel, poivre et du bouillon. Bien assaisonner le poulet, aller en dessous de la peau pour accéder à la chair, bien assaisonner là-bas, assaisonner l'intérieur et voilà. Season the chicken really well. Here I'm trying to use my fingers to go underneath the skin on the breast part to season that part really well. Rub this dry seasoning in really good, and a little chicken dance never hurt. But you can bake your turkey this way. It will save you a lot of time in the kitchen. Cuire donc le poulet au four à une température de 375 degrés Fahrenheit pour une période de à peu près 40 minutes. Bake the chicken at 375 degrees Fahrenheit for about 40 minutes. There's no need to flip the chicken during cooking. Le poulet est donc prêt pour être servi. Les détails de la recette est dans la description avec les liens pour les produits utilisés. Recipe detail is available in the description box. The chicken is ready to be styled and served with your desired accompaniment. N'oubliez surtout pas de vous abonner, aimer la vidéo. Bon appétit à vous et à la prochaine. Au revoir.
Thank you so much for watching this video till the end. I appreciate your support. Don't forget to subscribe. I love you guys, and I'll be talking to you later. Bye bye.